Sa vé di, pran kouraj, pa pran kouri. Wè. É sé la mwen ka pwofité pou mwen di bonswa. Bonsoir. Oui. Est-ce que tu m'entends là-bas ? Très bien. Je sais que c'est à toi que je parle. C'est merveilleux. Alò, sa nou té vini di, an Djo ? Wi. Nou té vini di, la vie n'est pas sondée, la terre n'est pas niveau. Sa sé pawòl jan lontan. Konparézon pa rézon, mé a tou moman, sé sézon kèsyon. Oswè-a tou. La vie n'est pas sondée, la terre n'est pas niveau. A tou moman, sé sézon kèsyon. Pa lapenn èspéré pyès latjèt, ni menm larékòt répons. Lontan répons ja pozé la. La konsa. Ès la konsa ni an non ? Ès la konsa ni an non ? La vie n'est pas sondée, la terre n'est pas niveau. A tou moman, sé sézon kèsyon. Ès nannan sé pi nannan, si nannan sé pa nannan ka ba rasin an nannan pou bouch nou pé nannan nannan ? La vie n'est pas sondée, la terre n'est pas niveau. A tou moman, sé sézon kèsyon. Ès sa ja rivé ou pran tan tann lè van-an chifonnen kò'y an tout touf pou el razyé péyi-a, kon lè vwa an moun anni antré andidan fib ou, épi brennen blouzi blouz nan nanm ou ? La vie n'est pas sondée, la terre n'est pas niveau. A tou moman, sé sézon kèsyon. Ès sa ja rivé ou pran gou kouté chak gout dlo lapli anlè féyaj gran bwa tèt mòn, la ola lanmè vini ripran dènyé bout souf li, kon lè fal èk gòj an vivan ka viv ? Salmodyé, wè. Jik an pwent fragrans lèkstaz, davwa tjè'y djé, anhan, i kontan, lé chakra soulajé. Afòs i souf, i kon sou nèf, dépi lanmwèl zo'y, dépi nèf li. Ay ri, ès fòk ou wè pou kwè ? Fo kwè, menm jan koko pa zabriko, fonmi wouj pa fanm li dous, ni menm foumi fou. Antouléka, konmkwa, sé pa konmkwa, é quoi qu'il en soit, laba blan a kon di tan sann. An lapli lakansyèl ka tonbé san fan. An jenn lapli, lak bandé a fann. Difé solèy ak fréchè dlo syèl, kant é kant ka chanté kont. Ak kant-lan yo té ka chanté, kant é kant-lan té ka di konsa. Kont-lan yo té ka chanté, kant é kant-lan té ka di konsa. Byen tann sa i té ka di a. Zòt byen tann sa kont-lan yo té ka chanté, kant é kant-lan té ka chanté a, wi. I té ka di konsa. É sé la man gadé, man wè an gwo mal mandeng ka vini toutouni anba bra. Dé plat pyé'y touni. Man tann i ka chanté an chanson, ka psalmodyé, défwa lyrics té ka di konmkwa lè i lévé lé maten, i ka pran bout kòd-la, i ka maré ren'y pou ay fè tren, i gadé zannimo'y. Lè 6 è, i fini, i ka pran gwo wou-a, i ka lévé zyé'y, pou i pé sa mandé kouraj a la divinité, pou i pé sa ba'y an mannyè pou i pa sa santi lanmizè. Lanmizè ki ta nou, wè. Pandan tanbou-a ka kontinié konvoké dé pawòl fondamantal. Wè. Nou ouvè zòrèy tjè, é sé la nou tann vyé blan Karayib-la chapé désann épi an chanson. Lè man tann armonik chanson, man di kò mwen, way, mé sa sé Nesta. Pas sé byen sa Nesta di nou, nèspa? Sé byen sa Nesta di nou, nèspa? Nesta di nou, bann pirat. Yo ponyen mwen, vann mwen ba bato machandiz, an moman apré yo ralé mwen an gran tou san fon. Mé lanmè mwen trapé bon fòs, fòs lanmè, le Tout-Puissant. Jénérasyon nou ka franchi an mannyè valv bonbé. Ban mwen lanmen chanté an lòt chan libèté. Sé sa tousèl mwen janmen ni. Kantik rédanmsyon, chan libèté. Émansipé tèt ou anba lèsklavaj. A pa dòt ki nou menm ké libéré lèspri nou. Pa fè tjè soté pou énèji atomik yo, yo pyès pé pa frennen tan. Ki tan? Ki tan? Ki tan nou ké sispann doubout labra kwazé toupandan yo ka tjwé pwofèt nou? Mwen té ka di tousa an jé-a, fò nou akonpli pawòl liv-la. Ban mwen lanmen chanté an lòt chan libèté. Sé sa tousèl mwen janmen ni. Kantik rédanmsyon, chan libèté. Wè. É sé byen sa Nesta di nou, nèspa? Bann pirat. Yo ponyen mwen, vann mwen ba bato machandiz. An moman apré, yo ralé mwen an gran tou san fon. Mé lanmè mwen trapé bon fòs, fòs lanmè, le Tout-Puissant. Jénérasyon nou ka franchi an mannyè valv bonbé. Ban nou lanmen chanté an lòt chan libèté. Sé sa tousèl nou janmen ni. Kon di Nesta, kantik rédanmsyon, chan libèté. Yépistikpi! Kwi! Nou ka sav lakou pa ka dò, alò kòm lakou pa ka dò, lakou kay ouvè tjè pou lakou tann sa Angeline di nou talè-a. Lavi sé konba. Ki vé di, pran kouraj, pa pran kouri. Janmen bliyé, à tout moment sé sézon kèsyon, pas la vie n'est pas sondée, la terre n'est pas niveau. Julie, sa sé pawòl papa'w, Albert. An di bonswa. Bon, je ne vais pas vous faire l'affront de vous le présenter. Jonas Jocelyn Hubert Pré, ich nou menm. Yeah. Mwen di mèsi pou langaj tanbou-a. Mèsi pou sa. Mèsi pou lékout. Épi pawòl-la ka kontinié. Pawòl-la ka kontinié alé. Imajiné. Alò, ban mwen byen. Non, atann, man ka kouté'w. Imajiné, wi. Imajiné. Ban mwen, kouté. Viré fè mwen sonjé. Ni moman kon sa, pawòl-la ka foukan, i ka anni chapé, épi an nanm charitab ka viré mennen'y ba'w. I ka mété'y a dispozisyon tjè'w, a dispozisyon lang ou pou lentèlijans fè lalyézon, épi pou nou viv li, paskè nou ni lentansyon viv li. Wè. Jocelyn, mon frère. Jocelyn, mon frère. Ah. Sèvi. Man pé sèvi la? Wi. Imajiné. Imajiné, kon di pòv-la. Imajiné lèspri'w sé lò. Imajiné andidan'w sé an kòsmòs. Imajiné pwisans-sa ni, joli bèl fòs. Imajiné épi fòs-tala, jikola ou pé rivé mennen kò'w. Imajiné aprézan lèspri péyi'w sé lò. Imajiné andidan péyi'w sé on kòsmòs. Imajiné pwisans-sa ni, joli bèl fòs. Imajiné épi fòs-tala, jikola péyi'w pé rivé mennen kò'w. Kòm ou ja sav, kò péyi'w sé menm. An menm kò, menm lò, menm joli bèl fòs, menm kò pi douvan kò, an tjè koko, èvè matris kò péyi'w ki ta'w. Imajiné, kon di Joby, lèspri kò'w mèt kò'w. Imajiné kidonk lèspri kò péyi'w mèt kò péyi'w. Imajiné lèspri'w, lèspri péyi'w naté èvè lèspri lavi. Imajiné très twa lèspri-tala pa pé ké fasil. Imajiné ou sé twa très an yonn. Imajiné konfyans é dignité. Imajiné libèté, volonté. Imajiné ou sèvi solèy fè machin maché. Imajiné solèy lajounen kléré lanp minwi'w. Imajiné pano solè anlè tèt TCSPA. Imajiné pano solèy anlè twa lékòl, lopital, lajòl, kay. Imajiné òdinatè'w sé solèy énèji. Imajiné ou suiv Kalinago, farin, fwi séché, an tan-tala, lyofilizé. Imajiné dépi ou ni dlo, ou pé rékonstitié'y. Palan dè dlo, imajiné gadyen zòn pou pwotéjé pwòpté dlo larivyè. Imajiné plan dè mas prévwè paré dlo lapli. Imajiné an tout sité, an tout rézidans, dlo pou bwè, èvè dlo pou lavandé. Imajiné dlo syèl livènay an mitan fal karèm sèk. Pa bizwen lwil Loud pou fè chimen an dlo. Imajiné kidonk lotowout pa an mangròv, mé i an lanmè. Imajiné kidonk ou sòti Sentàn monté Préchè pa bato. Imajiné bonm mennen'w oliwon Matnik lannuit kon jou. Imajiné Yanakouwè mennen'w wè dòt péyi latè pou ayen lajan. Imajiné dòt péyi latè vini wè ou, mès ou, mannyè viv ou. Imajiné. Imajiné ou sèvi kout jou ou ka rada pou dézenfèkté kay, lantoun kay, tout bagay. Imajiné nou sèvi fraka loséan Atlantik. Imajiné, imajiné tè'w, an tè ayital, an tè vital, an lanmè'w, an péyi'w. Imajiné karyè wòch, sab, graviyon, an lanmè'w, an péyi'w. Imajiné lanmè'w an Jan Wobè. Imajiné lanmè'w Élézilé. Imajiné lanmè'w oliwon'w, an lanmè'w, an péyi'w. Imajiné péyi'w, an lanmè'w, an péyi'w. Imajiné konfyans é dignité. Imajiné libèté, volonté. Imajiné ou sispann imajiné ou pé pa imajiné. Imajiné ékoloji mantal nou, wè, lè nou sispann imajiné, nou pa fouti imajiné. Imajiné, yes. Imajiné, ah, imajiné tousa nou té ké pé réyalizé èvè réparasyon tousa syèk travay fòsan. Imajiné. Imajiné. principe de la parole, c'est qu'elle tourne. Alors, je vais de ce pas. Voilà. Yes. Non. Allumez, on ne pose pas la voix de Papa Slam. On va faire comme ça, juste pour vous. Vas-y. C'est bon ? Non, je sais pas. Vas-y. Oui, bonsoir, bonsoir. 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 Le micro, alors. Il est où, le micro ? Il l'a déposé. Vas-y, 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 vas-y. Bonsoir. Bonsoir. Voilà, yes, yes. Bonsoir à vous. Je me présente. Je suis nomade. No Man's Land l'a dit. Moi, je dis, je suis, j'habite une plaie insoumise. Mon intérieur, il est sensible, ici, là, en dedans. Il s'offre de rares moments de pause. Je m'offre ce soir un bain de foule. Oui, ce soir, j'ai décidé de jouir enfin. Et vous ? Oui, mon corps, mon âme a rendez-vous dehors. Si mon île est en vous, elle est aussi en eux. Pas en nœud papillon, mais en nœud trop serré qui viennent m'étrangler. Oui, tout n'est qu'explosion. Dans mon cœur, dans mon île. J'ai dit que j'allais jouir, mais vous n'écoutez pas. Je n'ai que deux paroles. Une parole partagée, celle que j'ai gardée. Oui, ma parole est sage, faite de visions nocturnes, de silences oubliés, de jardins secrets. Oui. Tout chez moi, tout chez moi est sensible. Dans tous les sens, touchez-moi. Oui, sacrebleu, touchez-moi encore et je vous raconterai tous les cris d'en dedans, tous les cris d'en dehors, tous les cris de mon île, tous les cris de l'en-ville, tous les cris de mon île et de ses habitants. Oui, de ses habitants. Passagers de terre promise, vous qui attendez mes prochaines lignes, mes prochains mots, décroisez vos bras et applaudissez. Langue, ma mère, langue maternelle. Langue, ma mère, ma mère, ma mère, ma mère, ma mère. Langue, ma mère, ma mère, mère patrie ou père parti ? À quelle tétée j'ai tété, dis-moi, les premiers mois ? Qui m'a donné le sein ? À quel sein me suis-je vouée ? Entre les deux, un sein balance. Entre les deux, ma langue balance. Le créole, oui. Un vrai délice, hein, le créole. Je n'ai pas appris à l'école. Palé kréyòl, tu prends lavol, tu prends une colle. Palé kréyòl, sé pa patwa. Palé kréyòl, sé pa patwa. Si, si, parle créole, c'est patois. Alors tu ne réponds pas. À quelle mamelle j'ai tété en premier ? À quel sein je me suis accrochée ? Quel sein j'ai sucé ? Quelle est ma patrie, mon patrie, mon patrie, mon patrimoine ? Quel patrimoine on m'a laissé téter ? Et je parle français, français créole, français banane. Et je parle créole, man ka monté anlè, man ka monté désann. Et je glisse sur une peau de banane, sur un carreau cassé. Ma langue a fourché après avoir brodé. Ma langue, oui, ma langue. Elle se nourrit des alizés, des cyclones épargnés, du volcan explosé. Parler créole est une option. Parler français est une obligation. Parler créole est en option à la grande école, à l'université. Et dire qu'ils ont voulu me la couper. Ma lang pran, ma lang apriz, ma lang apri, ma lang apri le sein, les deux seins. Ma lang apri le train, an sel alé viré, an sel alé viré. Man pran kont tété mwen, avec un goût de pas assez. Ma lang pran, ma lang apriz, ma lang apri, ma lang pran. Laisser tomber. À prendre ou à laisser. Ma lang pran, ma lang apriz. Ma lang, ma lang, ta lang, ta lang. À prendre ou à laisser prendre. Mon drapeau n'est pas rouge, vert, noir. Vous savez ça ? Mon drapeau n'est pas bleu, blanc, rouge non plus. Mon drapeau est universel, an sel koulè. Coulé de la tête aux pieds, mon drapeau m'enveloppe. Il est mon enveloppe. À bien y regarder, mon drapeau fait tache. Oui, mon drapeau fait tache. Mon drapeau a une histoire. Mon drapeau fait tache, tache indélébile. Mon drapeau, il rend les gens débiles, encore plus imbéciles. Mon drapeau, mon drapeau, mon drapeau. Il n'a pas demandé, mon drapeau, d'être discriminé, d'être dénigré, vendu sur les marchés, mon drapeau, mon drapeau. Il n'a pas demandé d'être la proie des colons, de ramasser du coton, mon drapeau. Il n'a pas demandé d'être la proie des colons. Il n'a pas demandé d'être étouffé sur le trottoir d'en face, les mains bien enfoncées tout au fond d'une poche. Mon drapeau, il est noir. Il est mon enveloppe. Il est mon ventre, il est mon dos. Mon drapeau, mon drapeau, il est noir. Il pourrait être rouge de la couleur du sang, ce même sang qui coule dans chacune de nos veines, de chacune de nos veines, dans les veines de chaque être. Mon drapeau, il est noir. Il est mon ventre. Il est mon dos. Étendard, il veut être étendard, mais pas épouvantail. Mon drapeau, il est noir. Il lève les mains bien haut. Étendard, il veut être, mais pas épouvantail. Mon drapeau, mon drapeau noir, tout noir, mon drapeau. Merci. Alors, on va faire la langue plus loin. J'appelle Jean-François Yonafa, donc, ouais. Sé bien sa ? An moun koté, Jean-François ? Ou sé moun koté ? Ou sé moun koté, Jean-François ? Je laisse la place à Jean-François Yonafa. Yes. Plus fort. Il est ouvert, ton micro ? Le mien est ouvert. Alors là. Je sais pas. Change avec elle. Ouais, parle, parle, parle de l'autre. Si, il prend. Ok. Change avec lui. Change. C'est plus fort. Les aléas du direct, n'est-ce pas ? Je prends mon premier cours de technicien ce soir, voyez-vous. Live and direct. Yé, yé, yé. Bel bonswè, manmay Wobè. Té ni dé manmay Wobè ki pasé douvan mwen, MC épi Papa Slam, mwen ka mandé zot. Mwen menm, Jean-François, manmay Dikos, Lonbrik koupé lanmaten, tèt kouvè kaz pilòt, man ka di zòt bèl bonswè ankò. An ti bout tè asou lanmè, ki ni chalè, ki ni bèl flè, mòso lanbi, mòso chatwou, an ti pwason kou bouyon, tou sa ou manjé ni bon savè. Dèyè tou sa, an ti plan tè, pé gad manmay pou pa pèd tè. Sa ou fè, konpè? Bon nouvèl ou, mi péyi mwen, mi Matinik. Mé, manmay Wobè, Robert, terre de culture, terre d'agriculture, terre de champions cyclistes, terre de footballeurs, mais aussi terre de yo. Twèl pou fè vwèl. Van pou pran balan, kous yòl, sé pa kous pawòl. Badjolè épi prélè, gran djòl, gwo majòl, ki ka yé, ki fè wòl. Fòk jété bon zyé pou pa chalviré, pas bouden kanno ki toujou ouvè, paré pou risouvwè dlo tout lè. Ou pou fè plis ki sa ou pé fè, pyès lanm lanmè pa pou fè'w pè. Sé la ou ka wè sa ki ni lèstomak friyapen, dachin oubyen tinen. Kous yòl, sé pa kous djendjen pou moun ki ni mal ren. Fòk ni bon janm, bon bra, bon tèt, menm si pou sipòtè dèyè ki pa ka soufè, pou sipòtè dèyè ki pa ka soufè, sé toujou an bèl, an bèl lafèt. Manmay, mwen pa bizwen pété zékal koko sèk lèspri mwen pou mwen rété sonjé lavi mwen lè mwen té ti manmay. Dépi prèmyé sisèt tété lèt manman mwen, jika avantyè bonmaten lòt jou-a, menm lè-a, ou sav, lè prèl koumansé pousé anlè lèstomak, diri, pwa wouj, friyapen, latjé kochon, farin mi, gan zaboka mwen, mwen ka sonjé, mwen ka sonjé lavi mwen lè mwen té piti. Mwen ka sonjé, mwen ka sonjé ankò, tou sa sé dousè lanmou manman mwen wouzé asou ti dan, ti dan jénès mwen. Jòdi, isi-a, konsi sé té yè. Épi manmay, épi manman, manman mwen, épi sèt yich li, manman nou té di nou, yich mwen, lanmou pa pou fou, sé pa kou, sé chak jou i pou dou, dou, san fè pyès sik épi ti madou, dou, pa fè sik, yich mwen, pou pa vini sèl. Manman mwen té di nou, yich mwen, palé, palé pou di sa zòt pa lé, mé pa lélé palé adan nenpòt ki palé. Manman nou té di nou, yich mwen, zòt pé vwayajé la zòt lé. Pati kon zòt lé, rété kon zòt lé, mé pa bliyé la lonbrik zòt koupé. Épi di nou anpil bagay ankò. Épi di nou si nou lé kouté, kouté. Si nou lé fè, fè. Mé si janmé nou ka pran fè pas nou pa fè, nou pa kouté, pa nonmen non'y la i yé a, pou i pa vini ralé, ralé pil lèspri nou. Pa nonmen non'y la i yé a, pou i pa vini ralé, ralé pil lèspri nou. À méditer. Épi di nou, lanmou pa kou, menm si i ka koumansé pa an ti kout zyé dou. An manman pou ou sé kisa? Sé tout. An manman pou ou. Lanmou sé tout. An manman pou ou. An bijou. An manman pou ou, ma fille. Lanmou. An manman pou ou. Sé tou. An manman. An manman, ou pa sa? An manman pou ou. Sé tout. An manman pou ou. Lanmou. An manman pou ou. Hein? Idem. An manman pou ou, ma fille. Si sé pou nou palé di manman. Si sé pou nou palé di manman nou. Asiré pa pétèt nou chak la isi-a ni an bagay pou di asou manman nou. Dayè pou yonn, la fête des mères, lafèt lanmou manman, sé chak sigonn adan minit. Chak minit adan lè, chak lè adan jou, chak jou adan simenn, chak simenn adan mwa, chak mwa adan lanné, lanné a apré lanné, lanné apré lanné, manmay, pa ni an yich lè i koumansé tété manman'y ki pa di, ki ba frè, ki ba sè, ki ba papa, sé pa menyen, pa bòdé sé ma tété ki la. An ma tété san farin mannyòk, ki pa bizwen difé pou mété'y djòk. Manman délè sé an dité a tout mo. An dité djéri tout, an dité a tout mo, manman. An dité djéri tout bagay, tout bobo yich li. Manman tou sé an lizin sik. Sé li ki la pou dousi tjè kafé, tjè kafé, tjè kafé bli yich li. Manman sik menm lè i tousèl. Manman sik menm lè papa pa la. Manman tou sé an do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, do. An tanbou lanmou stéréo, mizik lavi yich li. Pou mwen menm, manman mwen té za la lè i té la, i ankò plis la kon i pa la, pas nou ni an sèlman, nou ni an sèlman manman kondané a pèrpétwité ba yich li. A médité. Sé nou ki konprann. Sé nou ki konprann. Pa pli mwen ki wou, sé nou ki konprann. Pa gadé mwen pou di sé mwen, sé nou ki konprann. Lavi-a sé yenki vyann, san san, san zo, san dlo, san bobo. Lè nou kwè zafè nou bèl, tout lè pou nou sé zwèl. Ka ba moun kout twèl, lanmen nou an pòch nou, tjè nou anba pyé nou, van an vwèl. Sé ba nou lè nou ka trasé, konsidéré nou asou an lakoupèt. Toujou kwè nou pli mi ki vèt, finèt nou pa ni tatjèt, nou ka fè bri kon krikèt. Men lavi pa té kay sa i yé, si alé pa té ni viré, si monté pa té ni désann, si pann pa té ni dépann. Délè, an ti fè pé fè soufè, di pé vini malkadi. Dèyè vyann sé zo, pa ni gouden san bouyon, filozofi pa filozofi, linèt pa zyé, menm si sé linèt ki ka fè zyé li pli nèt. Pou sikré pawòl-tala, sé pa toudi tounen kon toupi, fòk ou sa rété doubout, menm si ou, menm si ou, menm si ou toudi. A médité. Vigilance vert, vigilance vers le Robert, la poésie est en nous, paskè djòl di pran tout dan, mé lésé lang li bay, épi kréyòl di, kréyòl, kréyòl nou ka di nou, ében, kréyòl nou ka di nou, nou pé, fòk nou bay lang. Nou pa ka bay kout lang, nou pa ka mal palé, mé nou ka ba kréyòl nou lang. Nou ka landjé kréyòl nou, nou ka landjé lang kréyòl nou. Nou ka sonjé sa, landjé lang kréyòl nou, nou ka bay lanmou, nou ka bay lang. Paskè kréyòl ki ta'w pé pa fè'w mal. Pa koupé'y zyé. Pa kwè non pli i ni plis zo ki vyann, menm si ou pasé lannuit blanch, sé pa an mango zéfrin rasi. Ouvè djòl lèspri'w épi valé'y, valé'y. Pétèt apré, pétèt apré ou kay jik pran zo pou vyann. Kréyòl ki ta'w pé pa fè'w mal menm. Pa oubliyé, a médité, nou ka ba lang kréyòl nou lang. Mèsi. Kòm nou ka tounen, kòm nou ka tounen, mwen ka aplé la menm Papa Slam, mé mwen ka di zòt, fo pa nou konfonn, ében, fo pa nou konfonn an koko nèg épi koko an nèg. A médité. Papa Slam.